atletas que estén calentando. Por favor, juez árbitro de la competición, pase por secretaría. Juez árbitro de la competición, pase por secretaría.